Komunidade 100 iha aldeia Tatiri hahú asesu kanalizasaun bee moos husi Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku Munisípiu Ainaro. Projetu kanalizasaun bee moos ne'e hahú iha loron 18 fulan Agostu tinan 2022, ne'ebé finaliza iha loron 12 tinan ne'e. No Autoridade Ainaro inaugura ona kanalizasaun bee moos ba iha komunidade aldeia Tatiri, suku Molo, postu administrativu Hatubuilico. Projetu ne'e finansia husi Governu Austrália ho montante dolar 37.000. Diretór PNDS apoiu munisípiu Ainaro, Rogério de Jesus Martins, enkoraja komunidade ne'ebé benefisia ba kanalizasaun bee moos atu uza ho responsabilidade, labele estraga fasilidade ne'ebé iha ona hanesan torneira hodi dura ba tempu naruk. Saida mak ha'u hanesan diretór PNDS garante de'it funsionamentu PNDS servisu ne'e, lori duni benefisia ba komunidade ne'e. Entaun uza halo didi'ak, tanba aldeia ida-ne'e, uza projetu didi'ak para labele estraga. Para tinan oin ita bele halo fali buat seluk. Reprezentante administradór postu administrativu Hatubuilico, Domingos Lopes, hateten kanalizasaun bee moos ba komunidade importante, maibé importante mak tenke halo regulamentu hodi regulariza komunidade utiliza bee moos ho responsabilidade. Ita hotu atu kompañia atu barang sira ita Hatubuilico-oan, ka estasaun sira-ne'e ho responsabilidade. Ita-nia inan-aman sira ne'ebé uza bee ida-ne'e mós tenke ho responsabilidade. Ohin governu liuhosi programa PNDS harii ona, ba futuru ita-nian maka manutensaun. Manutensaun ne'e, ha'u hanoin, iha kada fatin, iha ona estrutura ida, kria ona sira-nia estrutura ne'e, halo regulamentu balu, para ne'e kontribuisaun ne'e montante hira-hira, ne'e objetivu ne'e atu bele halo manutensaun ba bee ne'e, bainhira kuandu iha udan boot, iha animál ruma ka, ita tenke halo manutensaun, uza bee tuir oráriu sira ne'ebé ke ita-boot sira trasa iha prosedimentu ka regras ne'ebé ke kria iha aldeia ne'e rasik. Xefe aldeia Tatiri, Guilherme Alves, hateten, antes ne'e komunidade konsumu de'it bee moris husi rai-kuak no mota, maibé oras ne'e komunidade sente kontente tanba PNDS dada ona bee moos ba komunidade. Até ohin tanba finaliza ona ami-nia bee, durante tinan hirak nia laran liubá ami kuru de'it bee iha mota ou bee ami ke'e rasik, maibé ohin ami hetan ona bee moos ne'ebé governu kria liuhusi PNDS, ohin loron nakura, fó nakura ona ba ami-nia rai aldeia Tatiri, ha'u mós kontente no haksolok tebes ho ha'u-nia komunidade aldeia Tatiri. Kanalizasaun bee moos ne'e husi Mota Ulun, Boha, ho distánsia kilómetru 3, mai iha aldeia Tatiri, ne'ebé ho asesu ba komunidade 100 ho torneira 12. Husi Ainaro, Napoleão Xavier ba RTTL.